Hi, welcome everyone to take 2 of Pulling in Your Reality Japanese Style. はい、テイク2です。初日の、日本語版エナジープル。初日もう一度始めます。仕切り直します。My name's Michelle Edhouse and I'm an Access Consciousness Certified Facilitator here in New Zealand. 私の名前はミシェル・エドハウスです。ニュージーランドの認定ファシリテーターをしています。So, I started Access Consciousness 8 years ago and I've been a facilitator for 6 years. 私は8年前からアクセスをしていて、6年前から認定ファシリテーターをしています。And I have an amazing husband and 2 amazing children who also use the tools. So that makes life fun and a lot more ease. 私の夫もアクセスをしていて、2人の素晴らしい夫と素晴らしい2人の、お子さんがいます。で、家族みんなアクセスツールを使っているので、私の人生はもっともっと良くなっています。So I've used the Access Consciousness tools in my business, my parenting, my relationship, and basically all areas of my life. アクセスコンシャスネスをすべての人生の領域に使っているんですが、子育て、あとは恋愛関係、ビジネス、すべてに使っています。And I started off using the tools just to clear away the stuff that was stopping me. アクセスツールを使い出したのは私の上にのしかかるものですね。それをクリアするために使い始めました。And then I started to ask what else is possible. そして私は他に何が可能ですかと尋ね始めました。And one of the amazing creation tools that Access Consciousness has are these energy pools. アクセスコンシャスネスの中で最も素晴らしいツールの一つがこのエナジープルです。So, what are energy pools? エナジープルとは何ですか？ Energy pools are where you ask the energy to flow in a direction that will create what you're desiring to create. エナジープルとはエナジーをフロー、流れさせることで、あなたが人生に求めているものを作り出すことなんです。Now, you'll notice that I use the words ask the energy, not do to the energy. 皆さん、私が言ってることに気づいたかもしれませんが、私は、Did you say ask for energy? Yes. エナジーを求める、尋ねるということなんです。そのエナジーをするということではなくて、not to do, did you say? Yeah. So, it's a ask and allow it to happen rather than think the steps of making it happen and actually physically do with your hands. 考えて物理的に手でやることではすることではなくて ask ただ尋ねて求めて ask and yes and pull did you say ask Yes. ただ尋ねることなんですね。求めること。So, anywhere you think you need to think about doing it, will you destroy and uncreate that, please? はい、それをしなければいけないと思うところのすべてを破壊してアンクリエイトしますか？ Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 9, boys, shorts and beyonds. So that is the Access Consciousness clearing statement. これがアクセスコンシャスネスのクリアリングステートメントです。And it's like a little magic wand that gets rid of the energy that's stopping what you're asking to create or what gets brought up by the question. あなたがこの質問によってあなたが作ろうとしているものを止めてしまうものをクリアする、魔法の杖です。So when we work
through these energy flows, as I talk you through the energy flows, I'd like you just to be the energy. 私がお話ししながら誘導するエナジープルを聞きながら、ただそのエナジーになって be 存在ですね。エナジーとともにそこにいてほしいんです。It's not about a doing, it's about a being. 何かをすることではなくて、being、ただそこにいる、存在することです。And all you actually have to do is choose. あなたがしなければいけないことにすべては選択することです。And the more you choose to invite the energies of your reality, あなたが求める現実をもっともっと選ぶほどsay that again, please. the more you choose to have the energies of your reality, そうですね、あなたのリアリティをもっと選ぶほど and the more you choose to receive the contribution of everyone and everything, すべてのものとすべての人から受け取ることを選ぶとき、the more things can show up with total ease. もっとのすべてのものが安らぎとともに現れます。Awesome. So, Yoko, is there anything else you'd like me to say before we start the energy pool? 他に何かプルを始める前に言ってほしいことはと言われたんですが、何も今考えられません。I can't think of anything now. Okay, cool. Awesome. So, if you'd be willing, if you are in a space where you can close your eyes, もし皆さんが目を閉じていい場所にいられるなら目を閉じてください。please go ahead and close your eyes if you choose. もし選ぶのなら目を閉じてください。And take a big deep breath in, allowing it to contribute to your whole body. 大きく息を吸ってあなたの体全体に貢献することを許してください。And would you be willing to be the energy and the space and the consciousness between all the molecules of your body? あなたの体のすべての分子の間のコンシャスネスとスペースを意識してください。And anywhere you're not willing to be present with your body, あなたの体と一緒にいることを許さないもののすべてを will you destroy and uncreate that, please? すべてを破壊してアンクレートしますか Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. And now will you expand your space of awareness, still including your body, to include the entire room you're in? あなたがあなたの体を意識したままあなたのアウェアネスを今いる部屋全体に広げてください。Allowing your awareness to be aware of all the things in the room, all the beings in the room. 部屋の中にいるすべてのもの、すべての存在を意識してください。And be the space between the molecules of everything in the room. あなたの部屋にあるすべてのものの分子の間のスペースを意識してください。And now would you be willing to expand that, staying present with your body and with your room, expand to include the whole building. あなたの体と部屋を意識しながら、一緒にいながら、今いる家の建物の全体に意識を広げてください。Any barriers or points of view you have about anyone or anything in the building, will you just push those down and be willing to be aware? この建物に持っているバリアをすべて下げてください。And now will you expand out to include your entire town or city that you're in? あなたの意識を今住んでいる
町や都市の大きさまで広げてください。including everything up in the sky, down in the ground, 空高く、地中深くまで広げて、 to the left, to the right, to the front, to the back, 左、右、前、後ろ、 in all directions. すべての方向に広げてください。 And anything that you have come up that you're limiting you with, will you destroy and uncreate that, please? あなたをそれをするのに制限しているものをすべてを破壊してアンクリエイトしますか？ Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. And now will you please expand beyond the bounds of your city to include your whole country? あなたの都市を超えて国の大きさまで広げてください。 And expand that distance in all directions, up into the sky, down to the ground, in all directions. 空高く、地中深く全体の方向まで広げてください。 And everywhere you are resisting anything about your country, about the people, the land, the buildings, anything, will you destroy and uncreate that, please? あなたの国にあるすべての人、物、土地に対抗するすべての制限を破壊してアンクリエイトしますか？ Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. Would you be willing to now expand, still being present with your body? あなたの体と一緒にいながら広げてください。 To include the entire planet. 地球全体を含んで広げてください。 Expanding in all directions. すべての方向に広げて、 Up to the atmosphere, down through the planet to the other side. 地球の反対側含めて、大気圏を含めて広げて、 And now we expand even further, still staying present with your body. もっともっと大きく広げて、体と一緒にいながら、 To include the entire universe. ユニバース全体まで広げてください。 And everywhere you put your attention, are you already there? あなたが今気づいているところ、あなたはすでにそこにいますか？ And so you're including all the beings, the bodies, the molecules, and the entire universe. ユニバース全体のすべてのモレキュール、存在、ボディに気づいていますか？ And now we expand past the bounds of the universe to the infinite being you truly be. ユニバースを超えて、あなたが真の存在でいる無限の存在まで広げてください。 And how many points of view do you have keeping you from being the infinite being you truly be? Are you choosing? あなたが選ぶ、あなたの真の存在である無限の存在であることを妨げるものはありますか？ Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. So now from this space of you, the space of the infinite being, 今、あなたの無限の存在であるあなたのスペース、 where you get a sense of the energies of the reality you desire. あなたが求める現実のエナジーを感じてください。 A sense of the energies that you be for your body, あなたがあなたの体で、体にあるエナジーを感じて、 and the sense of the energies your body be for you. あなたのためにある体のエナジーを感じて、
Get a sense of the energies you desire to have with the people in your life. あなたの人生にいてほしい人々のエナジーを感じてください。Your family, your friends, your work colleagues, and your clients. あなたの家族、友達、あなたの同僚や友達。So we're getting a sense of the energy that you desire, not the decisions of what you think that looks like. あなたが考える決めたものではなくて、求めるもの、人へのエナジーを感じてください。And now would you be willing to also add to that the energy of the things that you desire in your life? それと、あなたが本当に求めるもののエナジーを感じてください。The energy of the touch that you receive. あなたが受け取るタッチ、触れるもののエナジー。The energy of the sights you receive. What you see. あなたが見ることができる景色のエナジー。The energy of the smells and tastes you desire. あなたが望む味のエナジー。So would you be willing to perceive the yumminess, the orgasmic yumminess? オーガズミックな美味しいエナジー。And now what else can you add to this ask beyond that? これを超えたあなたが求めるものをそこに加えてください。Is it an energy that you desire for the earth? それはあなたが求める地球のエナジーですか？ Is it an energy you desire to have and be with money? それはあなたが持ちたいと思っているお金のエナジーですか？ Is it an energy you desire to have and be with you? それはあなたと一緒にいたいという人のエナジーですか？ And now will you be all those energies? そのエナジーたちと一緒にただいてください。And anything that doesn't allow that, will you destroy and uncreate it, please? それを許さないすべてのものを破壊してアンクリエイトしますか？ Thank you. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. So now will you be willing to perceive all the people, all the beings, bodies and molecules? 今、そのすべてのビーイング、存在、体、分子を that can contribute to the creation of this reality you're asking for. あなたが求める現実を作るのに貢献してくれるエナジーを。And pull energy through all those beings, bodies, and molecules. そのすべての体、存在、分子からエナジーを引っ張ってください。Pull energy through them and through you. それらを通してエナジーを引っ張って、あなたを通して引っ張ってください。Pull that energy through from all directions. すべての方向からエナジーを引っ張って。And now increase that flow. その流れを大きく増やしてください。Increase it more. もっと増やして。And more. もっと大きく。And more. もっと。Until you're aware of your body just expanding with the joy of the energy. あなたの体がそのエナジーで、喜びで大きく広がるまで。And if you need to, pull more, pull more, pull more. もっと引っ張って、引っ張って、引っ張ってください。And allow little trickles to flow back as a pathway for you and them to follow. そして、パラパラパラとそのエナジーを振りかけ戻してください。そのエナジーがそこをたどってあなたに来てくれるように。And ask the energies to equalize when the contribution has been contributed.
その貢献のエナジーが同等に与えるのと受け取るのが同じエナジーになるように均等にしてください。And it's not about having to think. It's not about having to do. It's just an ask. それは考えることでも、することでもなく、ただ求めることなんです。And what if that contribution was the mother kissing her baby goodbye on the way to school? それがただのお母さんが子供が学校に行くときに送り出す時のような貢献であるかのように。On the other side of the world, that creates an energy in the world that you're asking for. あなたが求めているエナジーを世界の反対側で作っているように。And now would you be willing to allow those energy flows that we've just created to continue to flow for as long as they require to? もし必要ならば、私たちが今作ったエナジーの流れをずっと続けてください。And ask them to expand to include all the other beings, bodies, and molecules. 他のすべての体や存在や分子に求めてください。That can then contribute once those contributions have been created. その貢献が作られた貢献を、求めてください。So when the mother's kissed the child, then we may be pulling energy through the child. So the child can be that yumminess in the world. お母さんが子供を送り出すときに作られたエナジー、そのエナジーがそのお母さんにとっての貢献であるように。And what if you don't need to know cognitively what that is? それが何であるか認知的に知る必要がないとしたら。What if you asking and pulling the energy is all that's required? 必要なのはただ求めてエナジーを引っ張ること。And would you be willing to follow those little trickles if you're required to? あなたが必要ならばそのエナジーのパラパラっとしたところをただついていけばいいことだとしたら。And anything that doesn't allow that, we destroy and uncreate it, please. それを許さないすべてを破壊してアンクリエイトしますか？ Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine, boys, shorts and beyonds. So as you open your eyes and go about your day, 目を開けて今日一日に戻ってください。how much fun, ease, joy and glory can you have? どれだけの楽しさ、安らぎ、喜び、豊かさがあるでしょうか。Thank you all so much for joining us today. 皆さんご参加いただき本当にありがとうございます。And I look forward to playing with all of you that are choosing to join us on the rest of the 30 days. 次の30日間に参加してくれることを選択してくれた方とお会いできることを楽しみにしています。So if you would like to join us for the 30 days and you haven't already registered, I'll put the link in the email below. もし30日間のエナジープルに参加することを決めていただける方がいたら、Eメールにリンクを載せます。載せて送ります。Thank you all. Bye-bye. ありがとうございます。皆さんでは、さようなら。良い一日を。ありがとうございます。